Magu the, meic guayna dungclou dat pu the. Meic guayna ta gaymei kalan, ani gaymei tingsung. Gangai hei, neihlana sw bam khang, meic guayna neihlamei tuang laatow khang e na ning e, kumna, aniu tuang sports lang ta luailou kan the, kumna ta ho, kumna formal tuang, kage naimei ta kumna ta kailou khou. Kumna, guang bammei guay ta kumna, aniu riu chuyna riulouna, guang bammei guay ni organizer guay ni sw chuyna swlouna kumna, sw bammei la, howmei ganv khou mpeyna neihla e kumna, tau thu formally swna, khatni, officially swna, Ruangmei Phom Chamna khatni, Ruangmei Phom Delhi khatni, Ruangmei Chamna Phom Delhi khatni, Gaanvngai 2019 Delhi tuang, organizing committee biang ruina, meic guayna ta pui runa guang bammei guay, ganvsw gandai, khatni chabuan galau, guang bammei guay, aniu Ruangmei, za tanzianna guang bammei guay ta kumna, riuloumei tuang the. Kumna aniu tina statistic zauc kai zauc khou, aniu Ruangmei za ta kumna Ravguangc ruina tiilou tuang cho twmei ta, aniu ni appreciate sang ta. Kandih tuang world population hei tau, 2016-17 tuang, census khou zauc e thei, 754 crore nai, tuang 7.5 crore daw e, kandihmei tuang population hei. Mi lung khou India tuang population hei 134 crore nai, 1.34 billion nai. Hei rung ta North East tuang population swna, North East states, sanei tuang population swna 4.6 crore nai. India khou tribal swmei, kasing hei, phay sanei na pangu nai. Kumna tribal tuang population India khou 10.5 crore daw nai. Kumna Nagamei tuang population sai tei, lakh sui daw nai. Kumna aniu Ruangmei tuang population hei, aniu Ruangmei hei, Nagamei tribe khat the, aniu Ruangmei population hei. Chap chana thu kumna, census laaloumei mak ge ke, lakh nei ram ta lakh nei sing ringu lung khou thu kumna chak panna, bam e. Kumna aniu tuang nam guay, Assam, Manipur khatni, Nagaland khou aniu Ruangmei tuang nam hei phay thum daw nai. Mi hei aniu kumna statistic ta kumna, kage naimei zaeng ra saloumei tuang e. Kumna aniu Ruangmei ta ni na kumna zat khat the twna Ravguangc rui damclou tuang the, kumna mi hei aniu tuang identity the. Kumna aniu kandih khou lung bammei san thu ai Ruangmei the, kumna nang, Ruangmei swna pualoumei guay thu Ruangmei the. Kumna aniu tuang identity lam khou sa thei, aniu identity katabui rilian bo tu ta lu lat khou nai, na aniu tuang pheyban nai, aniu tuang phumngai nai, aniu tuang taektw nai, aniu tuang phubaeng nai, aniu tuang culture khatni tradition khatni history hei, mi hei aniu thayna kumna ngak khang kage nai. Twmei ho Ravguangc ruina aniu ta zat gaymei, Ruangmei zat swna damcloumei zaeng khou rui aniu mi guay hei, thay khang khatni aniu tuang culture tei tii maan mak khang kage naimei zaeng khou rui kumna kung kung a swna Delhi khou kumna, aniu Gaanvngai reymei swna kumna Ruangmei Phom ruina, liang palou tuang the, kumna guang bammei guay ta kumna, riulou dammei tuang the. Kumna zat tuang identity lam khou tau aniu sai tu thu aniu hei crossroads kum khou chaeng ta kan punimei khatni tabui chaeng ta ri thei gayrian puni cho, kumna tabui chaeng ta ri thei confusion nai cho, tabui chaeng ta ri thei identity clear sw puni cho twmei tuang stage khou aniu lungc bam e. Mi hei, aniu tuang identity hei sw maan mak khou tu thu aniu hei ram thay khang kage nai. Kumna mi hei kamung khou sa bam tina kazi mak ge tiki aniu Ruangmei tuang, culture ta ni thay khou twmei zaeng khou rui ngai swna, ngai sw bammei zaeng khou ruina mi hei kumna tina sa towloumei tuang e. Kumna Delhi khou tabui swm zaeng ngai bam khang twmei ta ngasai ruina kumna sa bammei nai. Student nunc guay ta latrik cham khang, mei ta competitive exam tha khang diulou twna, kaniw ganv swmaan kummei tuang function arrange swmei ganv khou organize swmei kaniw ta piu bam riu, kaniw ta, kaniw tuang syan piu riu, kumna sa bammei ni nai, kumna kaganv ramh mak khou, kumna ganv ngai ngai bam twna kazi rian cho na khan bammei ni nai. Kummei ki mi hei aniu, Delhi khou aniu Ruangmei ruina function swmei guay hei aniu, thaylou khou nai, aniu chamna nunc ta, student nunc ta piu mak ge organize, swmei ganv khou. Kaniw presence kage naimei zaeng khou ruina, mi ganv khou ta nai kawmei. Kaniw tuang, kaniw khou ni kumna aniu syan swna depend sw mak ge. Aniu sai nganvna aniu, kamung chamrang bammei guay hei kumna aniu khou ruina ngang bammei tii patna kumna syan ni tii patna kumna organize bam tuang e. Mi hei, Ruangmei zat swna kan Delhi khou masai kaina lungc bammei zaeng khou ruina kaganv kaganv khou khatni kamung kamung khou guang kariu lana aniu tuang, community feeling khatni community, khou guang kariu lana, sharing sw chapmei ganv tei kage naimei zaeng khou rui mi hei kaganv kung a, kaganv kung gay bam sinina, tin bam sinina kumna, aniu organize bam tuang e. Kumna kaganv khou tabui swna ganv ngai sw ngam bam tuang zoi ti tei aniu December, January tei kailuang kailuang mei tuang nam nam ta kai e. Kummei zaeng khou ruina Delhi khou bam rau e. Hei ta na ram nga aniu hei suni sinina aniu tuang, factor peyna nai Delhi khou a kabam makmei kummei khatni, suni bam sa hei ground hei nina, kung kung a phang tuang de. Kumna aniu thu kumna, kabam phammei thei layna, hamta kaganv, khou rui aniu khang chamei thei rana kumna swm tuang the, kummei ta hei ai kai thang bammei guay rui ni kumna bap talou ti gay puni e. Kumna kage naimei zaeng ganv ngai ni sw bam tuang e, kumna ganv ngai hei aniu Ruangmei tuang khum ngai khou daic liangmei khat tei mi tei convener, ngai tuang convener ni ganv ngai tuang kaba ta ni kumna dinc thalou dat puni. Kumna ai ganv ngai ngai towmei twmei hei galau gaymei khou ganv ngai tuang kaba sa thay bam mak ge. Hei dau tei thu nam khou thu ganv ngai twmei hei zanc ganv tu tow the twmei thu mei tei neihla daic liangmei the, khatni puan than puipu rui piulou liulou twna hei tu kummei tuang neihla tei charynmei ram neihla de. Kumna thayloumei kumna ganv ngai ngai towloumei hei tingkum rikdei hianna the, sei ruina ngai rey dammei di the. Kumna guang bammei khou ni ganv ngai sei ruina rey liangmei swna ngai towmei ni nai khang e. Kumna ta ai kumna tingkum tamru rikdei ta ngai tow dammei ni nai khang e. Kumna aniu nam biak thang kailuang thang thu zaeng pangu charuk kumna ngai e, mei tuang kathiak kariak guay ta aniu thu sw kai ngam mak khe. Kumna zaeng ra symbolic swna sini kumna ganv ngai hei aniu tuang ngai e, aniu tuang khum ngai e, mi ruina aniu tuang identity khat tuang lianmei tuang khum ngai e twmei zaeng rana kumna organizing committee swlouna aniu tuang Ruangmei Festival Organizing Committee nai Delhi khou, kaniw ruina kumna lungning patlouna kaniw ganv rey pana kumna asei kaphiaklou twna aniu ngai taw bam tuang e. Kumna guang bam guay ta riu kaluailou dam tuang the. Kumna aniu student ni bam kandiu, competitive exam tha bammei kani kani tingkum khou guang liang, guang kariu liang kumna aniu tuang kamung kamung khou guang kariu bammei kampeyna kage nai kalam thu, thow lungc bam cho, tabui taanv taanc bam cho, tabui taanv sw bam cho, ryanra ryanriu kaimei ganv khou aniu community swna lungc bam zaeng khat ta kha kariumei tuang khatni neihla zaeng gaymei ganv khou khat khat daeng khou guang kariu lana tat kariu lana aniu kumna kage naimei khou tei kumna guang kariumei tuang taanv taanc khang ni kumna kage nai twmei zaeng kha kumna karak karak khou kumna kamung nai bam tuang e. Kumna guang bammei guay ta kaluai tana kumna riulou tuang the, tuang ku the. Pou ta thuanc ku hak the, ganv ngai zam introduction kumna meic zumei ta kum welcome ni sw rau, ganv ngai ram khou ni, Ruangmei ram khou ni tena sa rau. Tau thu making of sacred fire twmei nai, mei thu Ruanglat khou sa e tei mhai lapmei. Ai Ruanglat khou sang tu khat se ninglou tei namei ki khou gang tang ki meic zum rui Ruanglat sa tu sak rui na tau kading kading khou kakhatna sang tei ai thaymei ta. Ai Ruang, ai apou ta, azam Ruangmei encyclopedia ni apou zaruan thu bammei ta mei ta phone swna than tiam ganv ngai ram ho sw thana sa khou tu tina mei ram khou sang kage sw puang e sa khou rui na. Kum tina mhai lapmei samei ganv ngai twmei ta chakan ganv ngai twna ken sa e. Nunc nunc thay da. Thay kuni nai khang the. Ku chakan ganv ngai samei winter khou celebrate sw sw tiam e, after the harvest. Kumna ganv ngai khou hei mhai, making of sacred fire twmei hei nai, mhai kasiamhmei thu, mhai is very important. It's the source of everything, knowledge, light and everything. And also, we use fire in our day-to-day lives. Earlier in the days, we did not have electricity, and fire, we used to make it with bamboo strips and, I don't know, dry woods. And we're gonna copy that. We're gonna make the similar situation over here, and we'll try to make the fire today. Kum tina mei tei copy sw ngana, mei tei kasiamhmei kumna khou hei ken show sw ni tiam the, sw khang the. Kumna traditionally mei mhai kathan tei meic zumei kai khou, each and every household khou tana distribute ken swna e. Kum namei tei team of youth, they will visit each household and make new fire. And this is the part of the Ganv Ngai celebration which lasts over 5 to 6 days. Kum tina tau, Pou Sangaymei Panmei and Athuan Gangmei kanei nai rui gang ngana mei making of sacred fire mhai lapmei tei show sw rau pun the. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungzanc thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungzanc thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungzanc thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re mei tii o, khou re mei khou o, twna ganv lungc zaeng thu sanzanlou tu khang. Tii re. Ai ti thau ro na kum sa. Mei tan thau ti. Lagan ro, please. Gam nunc khou la mei dance performance nai man the, back to back, there will be two dance performances. The first one is known as Ban Karaimei, performed by P. Gailiangmei and company, and another dance will be by Keziah Gangmei and company. So, na than khou, any dance which is not Dinglian Lam is Ban Karaimei Lam. Kum tina Dinglian Lam sam tu, one after the another, tum kha gam kha dingna lam mei za tei. Mei lam tin hau, mei guay thu Ban Karaimei Lam tei. Kum tina, ta nu nunc zam, beautiful Rongmei, tuna nunc rui na pana perform sw rong man the, kanu nunc khang ban boi rou khou. tatna tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Ku dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina tualou tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. Anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina tualou tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. He anggu dui. Andi di duan anggui tina. Dui ka tana tualou tuang dai e. Kummei pui kai kai ma nung. Anggu dui kanang naina upa tuang dai e. Gangmei and company. They are going to dance on the song Khoigu Nalam. I hope we are all aware of this song, right? So please welcome Keziah Gangmei and company. Oh, sorry. Angel Kamsuan, originally hail from Tumta village, Senapati district, Manipur. Now rest of the family members live in Tamenglong headquarters and Imphal. And graduated from DU in BCom Honours in 1992. Clear UPSC Civil Service Exam in 1993. Work in different ministry in different capacity. Now work as a joint secretary in shipping ministry. And for a little additional info, he is a happily married and has two little children. Tau apou L Kamsuan khang kaganv tiilou bam e. Thuanc ku the, thuanc ku the. Gaymei tingchung. Gaymei tingchung. English khou sa the, good afternoon. Ni. Kaganv tiiloumei khang daina thuanc ku the. Lam howgaymei howmei tang lat samei ta king ni chang pulak ge na ai tu ninglou e. Kummei ki aniu guay guang tin bammei RPD chairman Sakhuang swlou nuhmei, tari ni riumei lat salou kan the, sei ngaimei tuang lam khou. Kumna ai ngaimei tuang lam khou sharing significance and relevance of Gaanv Ngai twmei tei se ni hi plouna Facebook khou ni post lou bam tuang ni tu thay mak ki dui. Kumna ai kumna sa nimei tuang lat hi kailou bammei kumna sa rap puni de the. Hei rui na haplou thuy plak khe. Niw Gaanv Ngai twna sei Ruangmei nunc guay rui na ngai bammei hei rey khou thu kailuangc kailuangc khou kumna ngai guang e. Gaanv bu khou ngai guang e. Lau tai dimei tang duang khou nap bilou padikmei ganv hei tang thei, neihlayna kailuangc hei zaeng thak kena zaeng pung charuk ngaina, gaanv kapum tanmei, kaphay khapmei, kapaeng kan tanmei zauc e. Kumna hei ngai khou tei aniu Ruangmei tuang culture khou swna kamung gayna paeng pat e. Na nunc khang ni kumna, karapei nunc khang ni, karapou nunc khang ni, katuang kaduan kaduan naina, kalam kalam naina, meic mak kanmei nunc, kandih patlouna ta kanmei nunc khang ni, heimei tuang ngai lungc khou tei kumna kaganv gayna paeng pat lana, thui thiak thiakmei, very comprehensive festival twna aniu la nuh e. Kumna ngai gang e. Khou tei taw kadai swmei tu tingkum luai khou ngai tina, thuanckumei ngai, napbi laa suina laa tina thuanckumei ngai twna ni kumna aniu kakhatlou nuh e. Tingkum kathan gang danmei khang khou ni, Ravguangc tuang suaihiam gaymei laa tow kandiu khang, Ravguangc khou kalum lana neihlamei ngai the. Kumna mei kathan kasiamhmei tei rui na aniu khang dinc tamei rui na panty kathan nai khang, lungning kathan laa tow khang, tingkum gayna lungc gang kan sini, gang datmei tuang tingkum tuang gay ngai ngai dat maksan, kaikhunhmei guay, kailuangmei guay, taanv tan rui tanna, swnu naunianmei makna, lungh khang twmei tuang suaihiam le kazauhna mei ngai datmei tuang e, gay ngai ha. Kumna how lungc khou tei, tari taramei, huay kawmei, lamei kaguayna hei kumna daina, how gayna, neihlana, kailuangmei guay guang kariu lana, ganv ngai tuang items kaguayna tei kumna taanc pat lana, tingmik tingmik riatlou lana kumna ngai guangmei tuang ngai the. Tiki aniu Delhi khou thu kaganv duina, khuang nei khuang thumh lungc khou kaguayna hei kumna ningtow ra rana ngai khang twna chamdaloumei tuang the. Kumna sa kumna gay ngai hei ngai talou kani thei thu aniu mpeyna neihlamei, zaenggaymei, lungning kathan rui na kumna lungc dat ni tuang the. The celebration of Gaanv Ngai re-energizes, reaffirms us about the blessings that we have received in the past year, as well as the blessings that await us in the coming year. So it's a very comprehensive celebration of thanksgiving for the year gone by,